Next one will be fun, diversión, F-U-N, fun. ¿Ven cómo se escucha una A? No se dice fun, right? Se dice fun. No se dice run, se dice run. No se dice look, se dice luck, right? Como suerte. Good luck, good luck. Ahí está la A. Sonido A, pero vocal U, ¿ok? Tenemos, por ejemplo, pato, que podría ser duck, D-U-C-K, duck, y está una A ahí. Podría ser también drum, un tambor, drum, D-R-U-M, ¿sí? Ahí está.